Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sinagabos mga tugang inilang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sino maging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ko mga darakulang bareta sa lado lokal, pagigpit kan gobyerno lokal kan Legazpi City sa abiso kontra sa COVID-19 mas pinapakusog. Vice Presidente Robredo nagbalyo kan sa iyang residensya sa Magaraw, Camarines Sur. Sa lado National Republic Act No. 11591 pirmado na ni Duterte. Primerong aldaw kan pagsumitir ng COC naging matrangkilo. Bareta sa ibang nasyon katrangkilohan sa Ecuador tinawananing asigurasyon kan gobyerno. Bareta sa lado ng sports 2022 budget kan Philippine Sports Commission dinugangan. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Tinawanin paliwanag ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City na dapat higpitanin marahay kan gobyerno lokal ang implementasyon kan bagong ipinaluwas na abiso. Kaning day na madugangan pa ang mga nagluwas na positibong kaso ng COVID-19 sa syudad. Yan sinabi na dapat sunodon nin marahayan mga pagbabawal na magluwas sa harong ang mga minor de edad. Pati naman ang mga may edad na. Bawal ngunan mga pagtiripon siring sa mass wedding o ano man na aktibidad tanganing malikayan an urumol-umol kan mga tao. Hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Formal lang na isumitir rin daligan ng mga barangay President Raymond Adrian Salceda asin dating Alkalde Cherry Melia Sampal kan Pulangi Albay ang sa indang kanya-kanyang Certificate of Candidacy para sa masunod na eleksyon. Ang sa indang grupo personal na nagduman sa opisina kan Comelec para isumitir ang sa indang COC kung saan si Salceda ang kandidato para alkalde mantang si Sampal naman ang vice-alkalde. Sebong nalado ang sa indang mga kalinyada sa pagiging kagawad nagsumitir naman kan sa indang COC. Hatod sa Indukan. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Ibinalyunan ni Vice Presidente Leni Robredo ang sa iyang voters registration hali sa Naga City pasiring sa Magaraw, Camarines Sur.
Kini mismo ang kinumpirmar kang Grupo ni Robredo sa pagsasabi na ini base man sa abiso kan sa iyang mga abogado. Sa ibong nalado dahil patalagan nakakadesisyon si Robredo kung ini makandidato para presidente sa masunod na eleksyon. Sa pagsasabi na malinaw nin marahay na posibleng magkandidatos na sana ini para gobernador kan Kamara ni Suralagad. Alato na sana kung ano ang pinal na desisyon kay ni kung makandidato para presidente. Hatod sa Indokan, Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Dahil pa madedeterminaran kan Department of Health Bicol kung posibleng maglangkaw pa o magbaba na ang kaso ng COVID-19 sa Bicol region. Dahil sa presensya kan manlain-lain na variants of concern, partikular na ang Delta variant. Sinabi ni Dr. Lulu Ramos Santiago, tagapagtaram kan DOH Bicol na basado sa mga naging resulta kan mga pinadarang sample sa Philippine Genome Center. Kuhanan nin mabot sa 249 total na numero kan variant of concern. 42 Kenyan Alpha, 102 ang Beta, asin 105 ang Delta variant. Mientras sa pinagkumpirmar man ni Santiago na nasa full capacity na ang tulong referral hospital, ang Bicol Medical Center, Bicol Regional General Hospital, and Geriatric Medical Center, asin Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Sa kunyan, nangapodan si Santiago sa mga Bicolano na magsunod sa public health standards. Hatod sa Indokan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil sa biglaang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa Ligao City, nagpaluwas din Executive Order No. 23 si Alcalde Pati Gonzales Alsua kung saan sayang pinag-orden na ibugtak sa high-risk classification ang mga barangay na mga nagpositibo sa COVID-19. Sigun kay Alsua, ipapairarom sa maigot na monitoring kan City Health Office, Barangay Health Emergency Response Team, asin mismong barangay officials ang Barangay Batang, Santa Cruz, Tuburan, Layon, Binatagan, Mahaba, Paulog, Basag, Tunampo, asin Barangay Bunga. Sigun kay Alsua, dapat na maimplementar nin matanos ang minimum health protocol araw kan tamang pagsulog ng face mask, face shield asin pagmantenir sa social distancing tanganing mapababa ang 40% increase kan COVID-19 sa nasabing syudad. Ang nasabing kasuguan epektibo po ngunya na aldaw Oktubre 2 sagkod Oktubre 15, 2021. Baretang ini hatod sa Indokan, Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Determinado ang Albay Police Provincial Office sa saindang kampanya na madakop asin mapanimbag ang mga personang may eksistidong kaso. Patunay kayo ng pagkakaresto sa mga individual na konsideradong Municipal Most Wanted Person Rank 1 asin 2 sa munisipyo Kantiwi. Basado sa report na pinaluwas kan Albay PPO, na-aresto ang magtugang na sinda alias Juan, 33 anyos, surang agom, asin alias John Felix, 23 anyos, surang agom, parang akusado sa pangmamolestya sa sarong babae sa Purok 1, Barangay Naga, Tiwi, Albay, na nangyari kan Enero, Pebrero, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, asin Nobyembre. Sa kusog kan mandamiento de aresto na pinagpaluwas kan korte kan Setyembre 27, 2021 para sa 10 counts ng rape para kay Juan sa iraram kan criminal case number Y-8421 sagkod T-8430 asin 8 counts of rape kay John Felix sa iraram kan criminal case number T-8431 sagkod T-8438 na dagop ang 2 persona. Mientras na wala ning pinagrekomendar na piyansa ang korte para sa indang para mientras na libertad. Nangapodan si Provincial Director Police Colonel Attorney Arnold Santiago sa mga nagkaka-eksperyensya ng pang-aabuso na tulos na ipaabot sa Karamangan Kapulisan tanganing matawanan nin magkakanigong aksyon. Baretang ini hatod sa Indokan, Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kini. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kapag
nagrarakit pa pagkatapos ng trabaho. Dapat matibay. Kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi. Dapat matibay. Kumakayod para sa buong pamilya. Di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternatibo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ni nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mag spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. DZGB, Bareta, alas 12. Padagos kita sa mga Bareta, ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Pirmado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11591 on acting fixing the last day of registration of voters for the 2022 national and local elections. Nakapalaman sa nasabing lay na papalawigon pa ni sarong bulan ang pagpaparehistro gikan sa Setyembre 30. Ibabalyo ini sa Oktubre 30 base naman sa propostong ipinasar kan hababa sinalangkaw na Kongreso. Enot nang nangapodan ng Malacanang sa mga botante na magparehistro para sa diretso na makaboto sa masunod na eleksyon. Sinabi kan palasyo na aprobitsaran ng pagpaparehistro asin dain na paghalaton ang ultimong aldaw kay ni. Naging matrangkilo ang pagpuon kan Primera Dia kan pagsumiter ng Certificates of Candidacy para sa mga makandidato sa 2022 national elections. Sigun kay Commission on Elections o COMELEC spokesperson James Jimenez, na mayoriya sa mga makandidato asin pag-iriba kay niya nagsusunod sa ipinapautob na health protocols. Sinabi niya kan mga
Sinabi niyang ang mga ini puro nagsumiter ng negative antigen test, may sulog na face mask as in face shield. Apisar kan minsan kay puan pa man kiraray na ipagirumdom kan mga poll officer ang maigpit na pagpautob sa social distancing. Mantinido ining matrangkilo. May girumdom man na ginibuan filing kan COC sa Harbor Garden Tent sa laog kan Sofitel Philippine Plaza Manila. Compound na madurar sa code sa Oktubre 8, 2021. Sinuspindir kan Philippine National Police o PNP ang permit to carry firearms outside residence o PTCFOR nationwide bilang parte kan security measures para sa 8 aldaw na pagsumiter ng Certificate of Candidacy o COC. Sigun kay PNP Chief General Guillermo Elezar, na suspension kan PTCFOR nagpuon kan Setyembre 30 na matanga asin madurar sa good alas 7 nin aga sa Oktubre 9. Sinabi kan PNP Chief na kamauotan kainin ng masiguro na magiging matrangkilo ang filing kan COC. Singon niyan solamente ang mga miyembros kan PNP, AFP asin iba pang law enforcement agencies na nag-utob kan sa inang official duty abi nagtutugotan na magsukbit din badil. Inuguman ni Elizar ang gabos na police commanders na i-maximize ang paggamit kan sa indang social media accounts kasing koordinasyon sa media asing komunidad sa pagpapalakop kan impormasyon manungod sa gun ban kaning aram ini kan mga gun owners. Bareta sa ibang nasyon. Siniguro kan kapulisan sa Ecuador na maibabalik din datulos ang katrangkilohan sa pinakadakulang prison facility matapos ang nangyaring kareribokan na ikinagadanin maabot sa 116 na inmates. Sinabi ni Police Commander Tanya Varela na nagpataho na sina Penitenciaria del Litoral na makukuha sa Guayas province para dahin na mga tropa ang riot. Nagpadara na sindanin maabot sa 400 na mga pulis sa lugar para masiguro na dahin magpuon ng kareribokan. Nagiramdaman na nagpuon ang riot sa pagultanan kan duwang gang na nagiiwal para makontrol ang droga sa laog kan karsel. Pinahimutikan man ni Fausto Cobo, ang Director kan Center for Strategic Intelligence kan Ecuador na nagkakaiguan ng bentahan ng droga sa laog kan kulungan. Asin nimbis kay ni may ibang kausa kan kareribokan. Bareta sa lado ng sports. Inaprobaran kan Kamara de Representantes ang kahagadan kan Philippine Olympic Committee na dugan na 650 milyones pesos na 2022 budget kan Philippine Sports Commission hali sa General Appropriations. Naghagad si POC President Bambol Tolentino nin dugang na budget para matagamahan nin pondo ang partisipasyon as ensayo kan mga national athletes sa 5 darakulang international competition. Ang sentinawan nin punto yon Beijing Winter Olympics, Thailand Asian Indoor and Martial Arts Games, World Games sa Estados Unidos asin Guangzhou Asian Games pati sa Shontu Asian Youth Games sa masunod na taon. Pigkakaw ng ngunyan ang single-use cup imbis na ibarabad sa basurahan. Ini ang bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya. Gibuin ni sa oats asin grains asin garong cookies ang namit. Mantinido ning crispy asin day nagbabago ang flavor kan kape. Kayang-kaya na susteniran kan edible cup na iniyan anuman na hot liquid sa laog nin 8 oras. Kung dai man kakaunon asin itapok sa basurahan, dai man yung problema dahil natutunaw man sa ini sa laog nin 2 semana. Istoryang naiiba. Nag-viral asin pinaguhurunan kan Indian netizens na naglalakop na video kung saan may hiling ang sarong teenager na nagluluha nin bato sa iyang walang mata. Nahiling sa pagpuon kan viral video na may sadit na butog sa talukap kan mata kan teenager asin matapos ining imasahe pababa may sadit ng gapo na nahuhulog halidigdi. Ang 15 anyos na babae sa video na midbidan na si Chandni taga Gadia Balidaspur sa Uttar Pradesh, India. Sigun sa iyang pamilya, nagpuon na magluha nin gapo si Chandi asin nakaaging Hulyo 17 poon kay ito. Nagluluha na ini ni 10 sa good 15 na gapo sa araw aldaw asin nakatipo na sinda din sobra sa 70 gapo gikan kay Chandni. Naski dakol na nagduda pinanindugan kan pamilya ni Chandni na totoong nagluluha ng gapo ang teenager. Dahil man sinda nagtaon ng permiso na ipa-examinan mata kay ni kaya sarong misteryo sagod sa ngunyan ang kondisyon ni Chandni. Flashback. Oktubre 2 kan taon 1944 nagadan duman sa Manila ang kompositor kan Philippine National Anthem na si Julian Felipe. Konsiderado siyang revolutionist na daing nagsukbit nin armas. Kinumposa niya ang lupang hinirang sa kahagadan ni General Emilio Aguinaldo na magsirbing inspirasyon sa indang mga pag-iriba na magpadagos sa pakikipaglaban sa mga Kastila.
Yan ang mga Bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director din Peralta 7 News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa indong naging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Kaya maghali na magpuknat, masunod ang programa ang Iskaramuza. Kaya bang one and only Tito ng Albay. Pagkatapos na nagkapir ang mga pakiramdam. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang nalalaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaiha, mag-irigis magugma. Kung kabredo,
Ganaps, gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage
PH ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa bilog na Pilipinas, alas 12:42 ang oras atol sa Indo kan DSWD na kung saan may pangapodan tinatawagan ng pansin sina Jerilyn Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati ng iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian ay iniwan ng kanyang ina sa Bicol Medical Center, Naga City noong February 18, 2016 na kinalaunan ay kanyang voluntaryong pinagkaloob sa gobyerno. Si Christian ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children o RSCC mula pa noong March 4, 2016. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin si Victoria C. Tagum o si Leia A. Daet o kaya ay tumawag sa mobile number 0919-5866-602. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Sangobion Multivitamins plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DZGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Malo mo kon. Amo na din bigas sabi. Remate na naman ang mangod. Diyos maray na pagkaudto sa nagabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramuza. Sa pangarangan sa mga kapartner, si Angel Mustaza ang kaganda ng South. Ako po ang sendo mga kaibaran, sagot kitang alauna nin pagkahapon. Ako po ang solo-solo ang solamente. Ang lalaking Totoy noon pero Tito ngayon. Tito ng Albay po yan, Renz Luna po. Kaya ba sa lado technical, ang alamat Kandapdap, Kuya Ronald Baldo.
Mag-istorya lamang kita kan mga konsuelo sa pagkabuhay, mga isyu sa palibot, maski ano pa man iyan, anything under the sun. Magoroon tayo ngunyan, digdi sa Iskaramusa. Sa kuya pong numero, 0926-7097-653. Sa Globe Tabi iyan, 0926-7097-653. 0926-7097-653. Sa Smart Command Tabi, 0921-3473-791. Sige daw, magpabot lamang daw tabi kamo kan sinong mga mensahe, mga birthday greetings sa sinipapa. Ano yun sabi ni 811, mag-lunch tabi Kuya Renz, ano po first name ni Maestrado na nag-file candidacy? Saan po yung lugar tabi 811, natigamin mo. Punta, tama ka lamang may lista sa Comelec. Kaso hapon tabi, uminarangkada na. So enot na aldaw nin registration or COC. Pag-file ng COC, Certificate of Candidacy. Kan mga politiko tabi digdi sa palibot. Dakula man ang pasalamat niya to. Nagsunod man sa mga politiko na magsunod sa health protocol. Sa national nga ni baga. Magayon duman, tapag bago ka pala maglaog duman sa Comelec, dapat may negative result ka antigen test. Kaya magayon man tabi, Tapos, dahil na baga nangyari so arog ka ito, na so nangyari ba kan last mga elections, kan wala pa COVID. So may, so nagbibirit-bit din mga suportadores, Kuya Nal, baka. So sarabay-sabay, talagang matawuhon maray sa Comelec. Ang makaulok dyan, tapag susarong politiko may daradarang mga suportadores, ay nagpanagsabay so kalaban ng na politiko ay napangyaring revoke andyan sa Comelec. Mariboko niya. Maringanin ko niyan tamatunay nung wala lamang tabi kararibokan. Tamas nga ni baga so PNP naging nagkaywa man baga ki-evaluation. Magayon man so naging resulta kan pag-file din COC digdi sa satuyang kapalibotan. So sa national, nagdakol na. So nag-announce nga dakol na so nag-filing pagka-presidente. Maralaban baga dyan sa pagka-presidente si Pacquiao, si Tito Soto. Kisay pa nga nito, karin nalingawan ko na logo. To sa vice-presidente, dakol pa so mga gustong mag-file tabi. Kaya latalaton laba pa man ang oras hanggang Oktubre 8 pamantabi ang pag-filing COC. Dahil man ito in-extend, ayun na tabi iyan. Sabi ni 031 si Kuya Gerald Aranya, good noon po, solong solamente Tito Renz Canalbay. Narumduman ko tabi kan wala pa pandemic. Ang grupo kan Federation, ang tugtog mo, sounds ground, magayunon at maugma pag-ilingon. Shoutout po Aranya family all over the world in Lacandula, Drive, Legazpi City. God bless always po. Yun po baga. Kaya makamiss man baga sa mga panahon na wala pa COVID. Pero ngunyan, ang talagang matindi, maski may COVID o wala, ang kwarta na naman kayo di naman mauran. Ngunyan na gari medyo makangalas ta. Sabi baga ng dada, so BSP, pinull out ng dada so 20 peso bill. Di man po ito totoo. Hanggang ngunyan tabi, may value pa yan. Baka next year, yun na ito so posibleng padiita ng may iling na wala na po yan na 20 pesos na papel next year. Di man kayo po yan pwede na basta-basan sa nang i-pull out. Dapat padiit-diit. Dahil anto so value kayo na kwarta, importante yun po yan na maray. Nakailing na kamugi 20 pesos na barya. So dakulaon. Ayun na ito so ipapalit yan sa 20. Kaya maski man akong politiko, na sigurado ang kwarta na magkain, mara live na naman yan. Ang 20 pesos na barya, pwede na. Kaya lang, ang mga tao kaya baga, nag-sink in na sa utak niya to, na pag ang kwarta da ipapel, pag barya, warang value. Maski nga naisipon na pares man sana so kantidad kayo ito. Ang bigyan tarambakan iba, mas maray nang may nakaputan akong papel kaysa sa barya. So value kan kwarta, lalo-lalo na ining 20 pesos, nagmamababago yan sa pag-iling kan tao. Pero so value niya talaga, yung man giraray.
Ilingon ta daw sa eleksyon ko ano man mag-isa lang man stapler mo yan sa sobre. Bawal na bagay yan ngunyan. Bawal na ba ngunyan maglibot-libot sa mga politiko. Kaya baga sabi rinda, ang laban ngunyan tabi, ang laban ngunyan kan pagkampanya kan mga politiko. Through social media ang pinaka talaga, pati radyo tabi and TV. Dan may iling ang urag kan mga politiko. Dan ang tunay na laban. Nangunyan baga bawal ngun na maglibot-libot ang COVID baga tabi. Medyo delikado pa. Rigi kita sa lokal. So mga LGUs tabi, nagpuon na sinda mag-filing candidacy. Ang makabigla ko yan, kasubago, kaurong ko sa kong amigo dyan sa 3rd District. Sa uwas daang, madalaga na mayor. Anong ang madalaga na mayor? Igwa nga ning sarong kontraktor. So incumbent, si dating Mayor Iskoto, madalaga nito giraray. Kung di ako nasala, si Vice Mayor, madalagan man ito. May duwa pa, may tulo pa akong nadangog dyan. May tulo pa akong nadangog dyan na madalagan tabi para alkalde. Anong pangyari kay ini ko yan sa pangyari sa uwas? Matindi Anom da sumadalagan. Pero iling-iling yung tatabi iyan. Mas the more the merrier bagan sabi ninda. Pero iba sa politika. Iba tabi sa politika ang uron-uron. Pag nakul ka mo nagkakaralaban. Ibig sabihin, dahil ka mo nagkauruyunan sa pag-uron-uron pa sana. Mas maging baga pag-ilingon ko, naglalaban na ya, duwa, tulo, araw lang kaya, pwede na ko ta. Kaya lang pangyari ta, sa Pulanggi, duwa ang malaban dyan. Sa Kamalig, dahil ko aram kung may nagbabutwa na maglaban. Sa Ginubatan, duwa man ang malaban dyan, para alkalde. Sa Daraga, dara pa man na pinagtataram kung madalagan giraray so dati man na nagdalagan dyan. To sila Mayor Vic, ang ma-file yan ki Certificate of Candidacy tabi sa Martes, madalaga ay ma-file yan ki COC sa Martes na. Sa Legazpi, data pa aram ta igwa kung na ano man na istorya na posibleng basta ilingon ta na sana kung nag-file man ang God. Nagururo na nagururo na. Sabi ni 616, good afternoon Kuya Renz, always listening from the island of Virac, Catanduanes. It's me, Nita Garcia. Salamat, God bless po. Alright, natutabi sa imo ma'am na Nita Garcia. Yan sa Catanduanes, my beloved island. Aram mo ma'am Nita Garcia, kung wala lang ko ta COVID ngunyan, yaw na ko ta man ako dyan sa Catanduanes. May harong kami dyan sa Gugun sa Virac. Yaon dyan ang sa kuyang father. Kung ngunyan ko ta ng warang COVID, nakaburo bakasyon lamang kita dyan. Maray na to tabi sa indo dyan sa Virac, Catanduanes. Okay, bago ko palang tayo malingawan. Happy birthday sa kuyang Madihon, si Darren Joy Hilo. Jail Officer 1, Darren Joy Hilo, dyan sa BGMP. Many more birthdays to come and wishing you all the best in life. Ano na tabi plano Darren? Ano na lamang may pagtiripon lamang. One call away sa natabi ako Yan sana ako digde. Iba ko si Pading Glenn Mark Mejiliano. Yan sa Sagpon. Oy, so Pamilya Sagpon. Pamilya Mejiliano tabi dyan sa Sagpon Daragalbay. Maray na to tabi sa Indogabos. So Bermundo family. Bermundo family tabi dyan sa Gubat Iraya sa Bakakay Albay. Maray na od to tabi sa Indogabos dyan. Napundo na sa ko yung music. Sabi diigde ni 562. Kuya Renz, ano itong naiiling kong post mo? Madalagan kadaang konsyal sa Daraga. Di man tabi ako madalagan dyan. Depende kung taonan ako ni Kuya Ronald kibadget. Ano Kuya Nal? Pwede man. Ano nasa iling mo? Di man tabi kita madalagan. Malabo po yan sa isip ko. Maski nga ni so dakol sa ko nagaano diyan na magdalagan da. Sabi ko basta sana magdalagan. Magpapal kay COC tapos babay na. Dati kay puan mo ba kayo dyan talaga? Makinarya. Makinarya po ang kay puan mo dyan. Di man po pwede. Di man po pwede na dae. Oray pa, agdaon mo ako magdalagan magpuon daraga to digdi sa Legazpi. Pwede pa. Talaga paniwang kita. Para lamang mapaturpada plus lamang. Samantala ginubatan tabi dyan sa
sa Trabisya. Okay, maray na doon tabi sa inyo gabos dyan, ha? Sa Ginubatan. Kaya tabi, maglalatalat sa nakita kan pag-file, ha? Kan iba pang mga politiko. Hanggang Oktubre 8 pa man tabi iyan. Abang-abangan ta na sa nakusisi pa sa mga burutwa. Ang pinakamagayon niya, ningon niya na nahihiling ta. Diyan sa Metro Manila tabi, dakol sa mga nag-file na mga kandidato for senators na talagang mga interesting man, Pero di mo man yan isinda di mo matataram na nuisance candidate sinda na pwede mong taramon na nuisance candidate. Dahil kung may iling mo man tabian sa indang record, mga magayon man ang record. Ikaw nga nag-file na senator, for senator, maestra. So mga ordinaryong tao tabi, arog sa tuya. Nag-file kay pagiging senator. Ikaw nga ning pinakamagayon duman na iling ko, nag-file tabi, sarong security guard. Pero ang sayang plataforma, sabi niya, piyapot siya kang sarong reporter, ano man po ang sa indong plano? Kuning kasuman po, kamumanggana sa pagkasenador. Aramon simbag niya mga tugang. Sabi rin niya, ang sa kong plano, ang pinakainot kong plano, ining pang trabaho digdi sa Pilipinas. Lalong-lalo na sa mga benepisyo tabi kan working force kan Pilipinas. Iyon ang asikasuhon niya. Maging so pag-asikaso kan mga papeles. Pag ika may sadya sa gobyerno, yan maganpig kukurwa mga papeles dyan sa dyan sa mga opisina de gobyerno. So may mga bayad-bayad pa, alabaon pang mga pilasin, mga cheche-boreche na mga proseso. Yun sabi niya, gusto ko, bag ako nang gana dyan, pahali puton ko iyan. Saro pa, alian ko kibayan. Simple yun bagang, simple yun na plataforma na kung saan, kung ilingon mo, gabos man kita, naka-experience ka yan, naalabaon na pila. What if? Yan baga, simple yun sa ng plano iyan. Pero dakula ang impact sa publiko dahil lang tagabos kita kaya nakakaranas. Ang apot dyan, nata daw iyan naisip kan ibang mga politiko kang ito nagkandidato. Palibasa kaya baga, so mga plano ninyo, so mga pang general na, so darakulaan ng maray na plano. Ini si Sir na security guard, bilib man ako, talagang pinanindugan niya na inilang ang plano ko. Kung ako man manggana, yung plano ko. So mga pagproseso sa opisina ng gobyerno, dapat mas mapadali pa yan. Maging so benepisyo kan mga working force na pinagsasabi, arog niya ng mga security guard. So mga asarog sa mga ordinaryong tao. Pero magayon man, mas maganyan yun sa mga nag-file, at least mga professional. So may mga trabaho, day arog kan last 2016 na election. Ang napangyari ko yan sa mga nag-file. Ikaw dumanda, alien da siya. So may mga tato digdibaga sa pando. Duminalagan pagka-presidente. Rights mo man talaga, rights man kang gabos tabi na magdalagan. Pwede ka man magdalagan. Pero pag nailing kang komelik, nag-ano-ano ka man sana dyan, garde ka man seryoso, ayan, pwede kang ilabugtag sa nuisance candidate. Paano kayo mga tugang? Pwede na, pwede na. 1 minuto bago mag-alauna nin pagkapon. Yan po na naman ang sarong edisyon kan programang Iskaramuza. Sa ngaran kan sa kong kapartner si Angel Mustasa, ang kagandaan ng sound. Ako po ang solo-solong solamente. Ang lalaki noon. Ang totoy noon, pero dito ngayon, titong albay po yan, Renz Luna po. Basta ang pinakanuken, vote wisely na sana, piliun ang manggarmaray na kandidato. Salamat sa inyo, pagantabay sa pangalan ni Kuya Ronald Baldos, ang alamat kandap-dap sa Lado Teknikal. Goodbye and mabuhay. Dok Alternatibo para sa natural na lunas. Tinisting ko sa bulong ang Dok Alternatibo.